hommikust ka minu poolt. Minu nimi Marika Hongonen ja olen palutud täna natukene siis appi modereerima ja suunama siis tänaseid ettekandeid ja ka tegelikult arutelu. Esimene ettekanne on meil Hardi Murulalt, kus siis fookuses on kohalik kliima- ja energiakava ja tegelikult väga olulised küsimused, et kelle jaoks ja milleks seda üldse tarvis. Ole hea, Hardi. Aitäh ja tere hommikust ka minu poolt. Nagu öeldud, nimi on Hardi Murula, töötan Ida-Virumaa Omavalitsuste Liidus. Minu põhiliseks ülesandeks on ühe Horizoni projekti nimega Sintran nii-öelda kohalik partner olla. Ja see keskendub ka erinevatele muutustele, mis on loomulikult seotud kliimamuutustega ja õiglase üleminekuga, et nende nagu teaduslikule uurimisele ja lisaks siis ka pisut koordineerin õiglast üleminekut. Aga täna siis püüan teile selgitada seda, et milleks on vaja kohalikku kliima- ja energiakava. Ja kui me kliima- ja energiakavast räägime, siis loomulikult peaks alustama sellest, et mis on kliimamuutused. Mina arvan, et kogu selles kliimateemas me olemegi võib-olla natukene nagu läbi kukkunud selle kommunikeerimisega, eriti võib-olla nende huvigruppide juures, keda see otseselt puudutab, et mis asi see kliimamuutused on. Ja mina olen püüdnud seda, kuna mina ei ole teadlane ega midagi sellist, et ma olen püüdnud nagu seda siis kuidagi hästi lihtsalt teha, et kunagi 99 teater tegi sellise teatritüki või nii-öelda etenduse, kuidas seletada pilte surnud jänesele. Et mina nagu siis selle kliimamuutuste osas ma olen püüdnud siis, et kuidas seletada kliimamuutusi keskealisele valgele mehele. Nii nagu ma ise, eks ju olen. Et kuidas inimene sellest aru saaks, et mis on kliimamuutused ja tegelikult on ju asi väga lihtne. Et see kaart, mis meil siin ees on NASA projektsioon siis aastaks 50, kus me peaksime jõudma. Ja väga lihtsalt öeldes on kliimamuutused tähendavad seda, et väga paljud inimesed surevad ära. Nii kurb kui ka see ei ole. Sest et nendest, mis toodud punasega siin kaardil on, muutub elamine lihtsalt füüsilist võimatuks. Ei ole võimalik elada ja inimesed surevad ära. Need, kes ellu jäävad, need paiknevad ümber. Ja kui meil Eestis on tavas öelda see, et mis need meil kliimamuutused mõnus, läheb suvi soojemaks, tšallala, ei pea enam kuhugi Hispaaniasse reisima või Egiptusesse saame siinsamas ujumas käia, siis lihtsalt püüdke endale ette kujutada, millist kaost suudab tekitada 100 miljonit meeleheitel inimest. Ja mitte majanduspagulased, vaid tõesti need inimesed, kes nii-öelda vahetavad elukohta sellepärast, et kui nad jäävad paigale, nad surevad ära. Praegu me räägime valdavalt migratsioonist, et majanduspagulased elast olgu koha peal. Aga kui me räägime ikkagi sellest, et 100 miljonid inimesed hakkavad liikuma sellepärast, et neil ei ole võimalik seal elada, siis see on nagu hoopis teine asi. Ja me olemegi võib-olla ka nagu oma kommunikatsioonis räägime hästi palju sellest, et me peame nüüd muutma seda trendi, et vähendame CO2 ja asju, et minu isiklik arvamus, kuigi ma jällegi teadan, on see, et need muutused on juba paratamatud, nad käivad ja nendele me vastu ei saa. Ja rohkem peaksime tegelema sellise nii-öelda kohanemisega. Aga jah, inseneri aju loomulikult ütleb, et kõik on võimalik muuta. Ja nii on selle kliimamuutustega, ja sellest tulenev Euroopa Liidu roheline kokkulepe või nii tuntud ka kui Euroopa Liidu Green Deal on ka nagu see, et millegipärast kui see Green Deal välja tuli, siis oli nagu see, et nii, Green Deal, rohepööre, põlevkivisektor kinni. Kuigi tegelikult teda ei tähenda, et ju otseselt on öeldud välja, et roheline kokkulepe ei ole mitte maailma päästmine, vaid see on Euroopa Liidu uus majanduskasvu strateegia, mis baseerub siis 3 nagu sambal, ehk meil 2050 on kasvuhoonegaaside netoheide on 0, majanduskasvu lahutame lahti ressursikasutusest ja ka mitte ühtegi piirkonda jätta kõrvale, ehk inimeste nii-öelda elukvaliteet ei tohi kannatada. Ja nagu asepresident Frans Timmermans on alati öelnud, et kui üks nendest nii-öelda postulaatidest jääb täitmata, siis me oleme läbi kukkunud.
Ja meie oma planeerimisel viimased aastad oleme tegelenud sellega, et eelkõige just seda õiglase ülemineku fondi vahendeid kasutusele võtta, et meil on erinevaid hästi palju strateegiaid, alamplaane ja siia ei ole pandud tegelikult seda kliima- ja energiakava, sest tegelikult see kliima- ja energiakava peaks olema selline võib-olla isegi horisontaalne mõõde ja sellepärast, et järgmise pildi peal või slaidi peal on kirjas, et mis need meie tähtedega kavad tähendavad, et kui meil varasematel Eesti elab juba 2004. aastast nende Euroopa Liidu rahastamise programmperioodide rütmis, eks ju, et varasematel programmperioodidel, kui keegi soovis mingisugust toetusraha võtta kasutusele, kas siis koolimaja ehituseks või siin kas või näiteks Narva-Jõesuus rannapromenaadi ehitamiseks, et siis alati oli vaja nagu ära märkida, et millist mõju see projekti tegevus ja tulemused avaldavad siis keskkonnale laiemalt, aga ka soolisele võrdõiguslikkusele ja teatud projektidest olid ka nii-öelda teistele haavatavatele sihtrühmadele. Nüüd selle juba alanud programmperioodis või rahastamisperioodis alati, kui raha küsida, peab vastama 2 küsimusele, mis on nagu uued. Et kuidas see projekti tegevus või tulemused mõjutab Euroopa Liidu meie ühiselt võetud kliimaeesmärkide saavutamist ja teine, võib-olla isegi veel keerulisem küsimus on nii-öelda see olulise kahju või do not significant harm, et mitte teha siis olulist kahju selle tegevusega, et me ei tohi ka kuidagi sellega turgu moonutada ja muid asju. Ja jube keeruline on neid iga projekti puhul eraldi hakata nagu nullist põhjendama, et võt me plaanime tegevust, mis on seotud sellega ja siis jõuda selleni, et selleks tegelikult see kliima- ja energiakava mõte saigi paika pandud, et kuigi ta võib-olla oli siin natukene ka kampaania korras kõikidel maakondadel tegemisel, aga reaalselt on seda vaja selleks, et kui me soovime mingit toetusraha, mis pärineb siis Euroopa maksumaksjatelt kasutusele võtta, siis alati me peame põhjendama, kuidas see on siis seotud nende meie kliimaambitsioonide ja kõigi selle muu asjaga. Ja palju lihtsam on siis, kui meil on mingisugune alusdokument on juba olemas. Et me ei pea igas projektis hakkama nagu seda algusest peale põhjendama, vaid ütleme, et näed, meil on nagu selline strateegiline plaan ja sealt on välja tulles, et need mõjud võivad olla sellised. Ja võib-olla mitte veel viimaseks ka, et see Ida-Virumaa uus strateegiline visioon, mille me nüüd paika panime aastal 2021 kevadel. Kui me arutasime, et kuhu siis see maailm, mis juba siis oli seoses pandeemiaga parajasti hulluks läinud, et kuhu ta võiks liikuda, nüüd seoses täiemahulise sõjaga Ukrainas on ta veel hullemaks läinud. Aga siis me mõtlesime, mis see visioon võiks olla ja arutasime kahel teljel seda, et millised saavad olema tulevikus nii-öelda Euroopa Liidu kliimaambitsioon ja kogu see raamistik, mis seda toetab. Ja me arvasime ja õigesti arvasime, et see veelgi nagu läheb karmimaks. Ja kohe peale seda tuli komisjon ka selle eesmärk 55-ga välja. Ja teine me panime siis telje, et kuidas siis areneb tehnoloogia lähiajal. Ja sellel on võib-olla veel raske hinnangut anda, aga ma arvan, et ka seal panime täppi, et ka tehnoloogia areng kiireneb. Et tänu sellele me saame siis neid võetud kliimaeesmärke täita ja tänu sellele avanevad uued võimalused siis selle rohelise majanduskasvu arendamiseks. Ja sellest tulenevalt me jõudsimegi siis järeldusele, et Ida-Viru tahab olla ei rohkem ega vähem kui Eesti rohepöörde eestvedaja. Loomulikult, kui kellelegi seda ütled, siis kollektaks kuulema Ida-Viru rohepöörde eestvedaja. See on ju, teil on seal pruun majandus, põlevkivi ja okei, vahest mõni turist eksib ära ja nipet-näpet veel, aga
meie põhjendame seda selliselt, et meil ei jää muud varianti. Kui kõik läheb nii, nagu täna plaanitud ja hiljemalt tänaste plaanide kohaselt siis 2045 peaks nagu põlevkiviga lõpp olema, kui ei mõelda välja mingisuguseid väga, väga põnevaid tehnoloogiaid, aga ma arvan, et seda ei tule. Pigem on see, et me oleme seda süsinikku maapõuest juba aastasadade jooksul nii palju välja toonud, et seda on vaja rohkem ringlusse võtta, nii süsinikku kui teisi ressursse, et uute varude või uue süsiniku maa alt välja toomine ei ole kindlasti enam mõistlik. Et me kindlasti liigume sinna poole. Ja kui me selle asemel midagi ei loo, ehk seda rohepööret läbi ei vii, siis ei olegi nagu väga midagi, et siis ongi natukene ilmselt primaarsektorit, natukene võib-olla ka tööstust jääb alles, aga kindlasti see maakond on oluliselt väiksem, kui me täna oleme harjunud ja kuigi keegi ei ole sellist head teist mudelit välja mõelnud, kuidas see kestlik kahanemine käib, siis me ikkagi täna töötame jätkuvalt selle nimel, et see kahanemine ei oleks nii kiire, nagu hetkel on meil prognoosid välja toodud, et aastaks 2045 maakonnas tänasest rahvaarvust on 40% vähem. Et see tähendab ikkagi sellist, et kogu aeg tuleb seda pintsakut nagu väiksemaks õmmelda ja tegeledagi nagu selle tagajärgedega ja tulevikku ei saa üldse vaadata, et nii ta kipub kahjuks minema. Kuigi ega optimismi ei sisenda see, et kui me tagasi vaatame, et kõik need prognoosid, mis näiteks 2000. aasta alguses tehti rahvastiku vähenemise osas Ida-Virule, ja siis me tegime suured silmad, ei, nalja teete või, ei ole võimalik. Me oleme need põrandad ka läbi astunud rahulikult. Et see saab olema meie jaoks üks väga-väga suur väljakutse, aga loodame, et saame selle vastu ja jällegi jõudis selle kohaliku kliimaenergiakava juurde tagasi, et KEK on lihtsalt üks nendest dokumentidest, mille abil me tahame selle ellu viia. Aitäh! Tegelikult ma vist lubasin, et ma 10 minutit räägin ja saab küsimustele ka vastata, aga nüüd läks natuke rohkem. Ma arvan, sellest pole mitte midagi, et meil on täna selline hea auditoorium. Ma kasutan sellist võimalust, et kui keegi tahab kohe küsida, siis on võimalik. Küll aga meil on täna siis tegelikult selle 2 tunni vältel selline võimalus, et me lõpetame selle paneeliga ja tegelikult Hardi on ka üks panelist, et me saame arutleda minu arvates ideaalse idee üle, et tegelikult tekitada Ida-Virust selline eestvedaja, sest ma tunnistan ausalt, me olime eile terve päev ärikonverentsil siin samas ruumis. Meil olid ettevõtted, kes rääkisid oma edulugudest ja tegelikult jätkusuutlikkus ja ütleme roheteemad olid üsna vähe esindatud. Et ma usun, et või vähemalt nendes ettekannetes, et ma usun tegelikult, et kommunikatsioon on kindlasti üks teema ja võib-olla ka teistpidi juba tehakse palju asju, millest võib-olla ei osatagi näiteks ütleme siis, või mida ei osata jagada sellisel kujul, nagu me võib-olla aru saaks või oskaks sellest kuidagi nagu mingit järeldust teha. Täiesti nõus, ma arvan, et enamus Ida-Viru elanik ei tea, et me oleme rohepöörde eestvedajad. Jah, aga miks mitte sellega nagu tegelikult ju selles suhtes ka nagu tähelepanu, head positiivset tähelepanu endale tõmmata. Aga ma arvan, paneelis jätkame seda, et igal juhul suur-suur tänu. Aitäh!